Isiqalo esitsha kwintolongo yaseNgqamakhwe ijolise ekukhuseleni izidima zamabanjwa. Usekela mphathiswa wesebe lezobulungisa uNkosi uphathekile Holomisa ulumkise abophula-mthetho esithi urhulumente uyabethakala epokothweni ekutheni okhe iintolongo ezongezelekileyo. Nakubeni bezizaphula-mthetho siyabafundisa ukuba umntu ungumntu kumele ke ngokaphathwe ngendlela ekhusela isidima sakhe njengomntu. Umnquma ungomnye womasipala abakuluhlu lomasipala abangama-30 kulwaphulo-mthetho. Ithi ke loo nto sinolo xanduva lokuqinisekisa noxa sisakhiwe ijele kodwa masingaqiniseki ngokwakha ijele as if sijonge into yokuba abantu mabophula imithetho. Iinkosi zemveli zithi ukunqongophala kwamapolisa kwakunye nokubekelwa bucala kwabantwana begazi kudlala indima enkulu kwezi ngxaka-ngxaka sijamelene nazo. Ngela xesha langaphambili umsebenzi wenkosi yayikade idibana nala family akazi uhlanjwa laa mntu ngokwesiko lesintu. Ngoku akahlanjwa umntu usuve kusethi udlungula wabulela ukugqimela ndlela ungamazi wena nkosi noma bephumile. Siyacela ke noko urhulumente yethu uyazama kodwa mangalahli amanzi osihlambusana alahle nosana. Isebe libongoze abantu abatsha abasebenzise izakhono bahambele kude kulwaphulo-mthetho. Thule joka kwiindaba ze-SABC ndiseNgqamakhwe.